Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu harika modeli çalışacağız. Biliyorsunuz uzun zamandır burslu çantaları uyguluyoruz. Ben de artık burslu çantanın dışında şöyle değişik bir gece çantası yapmak istedim. Gerçekten de yaptığım çalışmadan çok memnun kaldım. Sizler de beğendiniz. Bu modelimi farklı iki renkte uyguladım. İkisi de gerçekten çok güzel oldu. Bakın, gümüş olarak çalıştığım çantama gümüş aksesuar kullandım. Siyah olarak çalıştığım modelime ise gold aksesuarlar kullandım. Videoda bu rengi gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi bu renk üzerinden konuşalım. Burada kullandığım malzemeler gümüş parlak ip. Bakın, şöyle eskiden aldığım bir ipim vardı. Parlaklığı gerçekten harika. Bu iplerin birazcık kalınlıkları, renkleri değişebiliyor. Bu çok güzeldi parlaklığı. O yüzden bu çantada kullanmak istedim. Kalınlığı, yani kalına yakın diyebiliriz. Yani orta kalınlık veya kalına dönük diyebiliriz. İnce iplerden değil. Bir de yanında pullu ip kullandım. Bakın, pullu ipim de böyle gri, kırçınlı bir ip. Böyle gümüş pulları var. Ne kadar kullandım? Yarı yarıya gibi kullandım. Çantamızın toplam ağırlığı 150 gram kadar. Bundan 70-80 gram kullanıyoruz. Bundan da 1,5 yumak kullanıyoruz. Yani 70-80 gram kadar kullanmış oluyoruz. Tabii kalınlıklara göre birazcık değişebilir. Ama bir bobin aldığınız zaman fazlasıyla yetecektir zaten. Bu ipten de 2 yumak alırsanız yetecektir. Şimdi başka hangi malzemelere ihtiyacımız var? Şöyle bir halka kullanıyoruz. Bakın, şöyle dıştan dışa ölçtüğüm zaman 12 santim. Bir de şöyle çivilere ihtiyacımız olacak. Bakın, ilk çantada uyguladığımda bu çivileri kullandım. Bu çiviler her iki taraftan şöyle açılabiliyor. Hem bu taraftan hem de bu taraftan açılabiliyor. İsterseniz bu çivilerden temin edebilirsiniz. Ama elinizde yoksa telaşlanmayın. Bakın, ben ikinci çantada çivi kullanmadım. Burada gümüş renk kullanmam gerekiyordu. Elimde olmadığı için böyle İki tarafından diktim. Yine aynı sistemle yaptım. İçine katladım fakat çivi koymadım. Elimle diktim. Yani gümüş ipimizle, şu ipimizi kullanarak buraları dikiyoruz arkadaşlar. Çantamızı şöyle bir kapakla tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın, şu şekilde bir kapak yapıyoruz ve buralara mıknatıs takıyoruz. Bu mıknatıslar dikilebilen türden olması lazım arkadaşlar. Şimdi şöyle ölçülerinden bahsedeyim. Burada siyahta kullandığım iple gümüşte kullandığım ipin kalınlıkları farklı olduğu için doğal olarak benim ölçülerim de biraz oynadı arkadaşlar. Ama çanta zaten çok büyük bir çanta olmadığı için beni hiç rahatsız etmedi. İki farklı boy gibi çalışmış oldum. Aslında başlangıç zincirleri aynı, çalıştığım taban sıraları aynı, her şey aynı. Bakın, gümüş olanı ölçecek olursam şöyle en geniş kısmını ölçüyorum. Bakın, yaklaşık 23 santim eninde. Şöyle boyunu da ölçecek olursam yaklaşık 15 santim arkadaşlar. Şimdi şu siyah olanı da ölçmek istiyorum. Bakın, siyah olan biraz daha küçük oldu. Şöyle ölçtüğüm zaman yaklaşık 21 santim. Yaklaşık 21 santim. Evet. Şöyle yüksekliğini de ölçecek olursam şöyle tutuyorum. Yüksekliği var. Hazırsanız artık çantamızın yapımına başlıyoruz. Evet, taban kısmıyla başlıyoruz. 20 adet zincir çekeceğiz. Şu ipi kullanacağım arkadaşlar. Bakın, gümüş rengi. Bu da böyle kırçınlı bir gri pullu bir ip. İkisinden daha önce farklı bir model uygulamıştım. Gerçekten ikisi çok uyumlu oluyor. Şimdi başlıyoruz. Tabanı yapacağım fakat tabanın tamamını göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü zaten bütün videolarımda ve benim YouTube kanalımda taban videosu var. Oval taban yapacağız. Küçük bir oval taban yapacağız. Taban videomu da açıklamalar kısmında linkini paylaşacağım. O tabanın aynısını yapacağız arkadaşlar. Yani burada kaydırma yöntemiyle yapmış olduğum o tabandan yapmayacağız. Zaten metalik ip kullandığımız için yeterince sert olacak ve 2 tane ip kullandığımız için yumuşak bir taban olmuyor. Sertliği gayet güzel oluyor. O yüzden normal, klasik benim sayfamdaki oval tabanla bu modeli yapacağız. Evet, şimdi başlıyoruz. Kaç adet zincirle başlayacağız? 20 adet zincirle başlıyoruz arkadaşlar. Burada şunu söylemek isterim. Dilerseniz normal başlangıç zinciriyle de yapabilirsiniz. Yani o nedir? Şöyle klasik bir tane düğüm atıp şu şekilde zincir yapabilirsiniz. Veya
benim uzun zamandır uyguladığım diğer yöntemle de yapabilirsiniz. Ben şimdi o yöntemi kullanacağım çünkü normal klasik zincirle artık çok fazla tabanlarımı yapmadığımı söylemek isterim. Biliyorsunuz ortada boşluk olduğu için o yöntemi tercih etmiyorum. Ama siz eğer örgüye ilk başladıysanız normal klasik başlangıç zinciriyle yapabilirsiniz. Şimdi ben benim yöntemimle göstereceğim. Ne yapıyoruz? Bakın iki ipimi birleştirdim şu şekilde ve birazcık buradan parça ayırıyorum. Yani ne kadar diyeyim, yarım metre olabilir, fazla bile gelebilir belki. Şimdi önce bir kilitle başlıyoruz. Kilitimizi sağlamlaştırdıktan sonra zincirlerimize başlıyoruz. Bakın farkındaysanız çok fazla sıkmıyorum. Yani bol tabii ki olmasın ama çok fazla da sıkmanızı önermiyorum. Zincirlerinizi de yaparken orta sıkılıkta yaparsanız birinci sırayı geçerken daha rahat edeceksinizdir. Şimdi şu şekilde ayırmış olduğum ipimden tığıma bir tur doluyorum ve gelen ipimden şöyle alıp ikisinden geçiriyorum. Bu şekilde geçiriyorum. Daha sonra her zamanki gibi taban videolarımda başlangıç zincirinin ilk ilmeğine bu şekilde bir belirleyici takıyorum. Dönüp geldiğimiz zaman bu belirleyicinin olduğu noktaya dönüş için 3 tane sık iğne yapacağız. Yani o yüzden burası belli olsun diye belirleyici takıyoruz. Birinci zincirimizi çektik. Şimdi ikinci zincirimizi yapıyoruz. Bakın farkındaysanız çok fazla sıkmıyorum. Ne yapıyoruz? Ayırmış olduğumuz ipimizden şu şekilde tığımıza doluyoruz ve ikisinden geçiriyoruz. Ayırmış olduğumuz ipimizden bir tur doluyoruz. Tığımda 2 tane var. Gelen ipimizden alıyoruz ve ikisinden geçiriyoruz. Evet, bakın şu şekilde tepeleri sayarak toplam 20 adet zincir çekip geliyorum. Evet, bakın 20 adet zincirimi çektim. Şimdi bir tane zincirde dönüş için çekeceğim. Bakın bu kadar ipim kaldı. Şimdi bu zinciri şu şekilde çekiyoruz arkadaşlar. Normal çektiğimiz gibi çekiyoruz. Bu bizim dönüş zincirimiz. Buraya şöyle kırmızı takalım. Çekmiş olduğumuz zincirimize, bakın son zincire bir tane belirleyici koyuyoruz. Bunu neden koyuyoruz? Aynı şekilde mavide olduğu gibi burada da dönüş için geldiğimizde 3 tane sık iğne yapacağız. Tabanımız sık iğneden oluşuyor arkadaşlar. Şimdi 20 adet zincirimizi çektik. Bir tane dönüş için çektik. Şimdi bakın şöyle şuralarda bizim ilmeklerimiz var. Şurada V gibi görünen kanatlar var. Batacağımız yer, bakın buradaki bir tane kanadı şöyle hafif çevirdiğiniz zaman buradaki iç kanat ve arkada kalan kanat. Bakın şu şekilde. Şuradaki kanatlara batıyoruz. Şurası benim ön yüzüm. Burada gördüğünüz gibi başaklarımız var. Bir tane kanadına ve arkadaki kanada batıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde batıp devam edeceğiz. Şimdi başlıyoruz sık iğnelerimize. Bakın burası ön yüzüm. Şöyle çeviriyorum. Ve 2 tane kanadı yakalıyorum. Şu şekilde ilmek alıyorum. Ve sık iğnemi yapıyorum. Birinci sık iğnemi yaptım. Şimdi devam ediyoruz. Bakın şöyle batıyorum. Bu arada şu ipimi gezdirmeyi unuttum. Şimdi gezdirmeye başlıyorum. Birazcık gezdirip keseceğim. Bakın battığım nokta burası.
sık iğne yapıyoruz. Bakın şuraya batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Şunu kesebilirim. Zaten sökülme ihtimali çok fazla yok ama 2-3 defa gezdirdim yeterli. Evet, şimdi devam ediyoruz. Bakın şu şekilde batıyorum iki kanada. Ve sık iğnemi yapıyorum. Evet, bakın son ilmeğime batıyorum. Bakın bu şekilde battım. Şimdi 20 tane sık iğne ile başladığımıza göre burada bir tane dönüş için ayırdığımıza göre burada 19 tane sık iğnemiz oluşuyor. Şimdi son sık iğnemize 3 tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. Belirleyicimi çıkarttım. Çıkarttığım noktaya tığımı sokuyorum. İlmek alıyorum. Şu şekilde aldım. Ve sık iğnemi yapıyorum. Birinci sık iğnemi yaptım. Şimdi buraya belirleyici takalım. Şimdi aynı noktaya tekrar batıyoruz. Belirleyiciyi çıkarttığımız ortak noktaya ikinci kez batıyorum ve ikinci sık iğnemi yapıyorum. Buraya da sarı belirleyici takıyoruz. Tekrar aynı noktaya batıyorum ve üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Buraya da sarı belirleyici takıyorum. Devam ediyoruz. Şimdi dönüşümüzü yaptık. Bakın batacağımız noktalar şurada küçük V'ler var arkadaşlar. Şu nokta benim ortak noktam olduğuna göre ilk şununla başlayacağım. Şuraya batacağım. Daha sonra buraya batacağım. Bu şekilde batmaya devam edeceğim. Bakın. Umarım anlaşılıyordur. Eğer anlamakta zorluk çekerseniz Katip'ten uyguladığım oval tabanımın linkini zaten bırakacağım. 20 zincirle başlayarak aynı tabanı oradan takip edebilirsiniz. Şimdi burada metalik ip ve pullu ip çalıştığım için yine de başını göstermek istedim arkadaşlar. Ama tabanın tamamını göstermeyeceğim. Birkaç sıra göstereceğim. Duruşunu görün. Çünkü ördüğümüz tarafın arka tarafına toplanıyor pullarımız. Yani taban o şekilde oluyor. Evet, şimdi burayı tamamlıyorum. Bakın burayı tamamlıyorum. Burada 19 tane sık iğnemiz vardı. Burada da 19 tane sık iğne yapıyorum. Ve şu kırmızı belirleyicinin önüne kadar geliyorum. Evet, bakın diğer kenarı da tamamladım. Burada da 19 tane sık iğne ile tamamladık. Şimdi kırmızı belirleyiciyi çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakın şu çıkarttığımız bölgeye
3 tane sık iğne yapacağız. Önce şöyle tığımı sokayım. Belirleyicimi çıkartıyorum. Çıkarttığım noktaya batıp şöyle bir ilmek alıyorum. Ve burada birinci sık iğnemi yapıyorum. Şimdi buraya ne yapalım? Şöyle mavi belirleyici koyalım. Daha sonra yine aynı noktaya kırmızı belirleyiciyi çıkarttığım noktaya sokup sık iğne yapıyoruz. İkinci sık iğnemizi yapıyoruz. Şimdi bir kez daha sokuyoruz. İlmek alıyoruz ve üçüncü sık iğnemizi yapıyoruz. Buraya kırmızı koyacağım. Çünkü burası sıramızın başı ve sonu belli olsun diye arkadaşlar. Bakın sarı bölge bizim ilk dönüş köşemiz. Bu da ikinci dönüş köşemiz olacak. Yani sıramızın sonu ve başı olsun diye bu şekilde kırmızı koydum. Şimdi devam ediyoruz. Bakın hangi ilmekle başlıyoruz? Hemen şurada gözüküyor. Eğer yanılıyorsanız şuradan sayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Şimdi bu 19. ilmeğim olduğuna göre tepesine batıyorum şu şekilde. Bakın ilmek alıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde ikinci sıramıza başlıyoruz arkadaşlar. Sık iğne örüyoruz. Bu arada ilk sıranın ölçüsünü vermeyi unuttum size. Şöyle ikinci sırayı tamamlamadan vereyim. Şöyle kabaca ölçeceğim arkadaşlar. Kaç olmuş? Yaklaşık 11 santim olmuş. Birinci sıranın uzunluk ölçüsü 11 santim olmuş. Şimdi devam ediyoruz. Her bir sık iğnenin tepesine batarak sık iğnelerimizi yapıyoruz. Tabanlarımızı dönerek ördüğümüz için hep pullarımız aynı tarafta toplanıyor. Bakın bu tarafa toplanmaya başladılar. Şimdi bu şekilde örüyorum ve şu üçlünün önüne kadar geliyorum. Şu birinci belirleyicinin önüne kadar geliyorum. Şimdi bakın tam bu sarı belirleyicinin önündeyim. Şimdi burada ne yapacağız? Her bir ilmeğe yani 3 tane grup gibi düşünüyoruz. Bunları 1, 2, 3 tane sık iğnem var. Her birine çift batacağız arkadaşlar. Çift batmak ne demek? Bir tane ilmeğe 2 tane sık iğne yapmak demek. 3 tane sık iğnem var. Her birine çift batınca 6'ya yükseltmiş olacağız dönüş köşemizi. Birincisiyle başlıyoruz. Birincisini çıkarttım ve 2 tane sık iğne yapıyorum. Birincisini yaptım. Şimdi ikincisini yapıyorum. Şimdi burada 2 tane sık iğne yaptık. İlkine belirleyicimizi takıyoruz. Bakın birincisine taktım, diğerine hiçbir şey takmadım. Şimdi ikinci grubumuza geldik. Buraya da aynı şekilde batıp 2 tane sık iğne yapacağım. Birincisini yaptım. Yine aynı noktaya batıyorum. Ve ikinci sık iğnemi yapıyorum. Ne yapıyoruz? Bu grubun başında her zaman ilklere belirleyicimizi takıyoruz. Bakın 1, 2, birincisine taktım, ikincisine hiçbir şey takmadım. Şimdi üçüncü gruba geçtik. Burada da yine 2 tane sık iğne yapacağız. Birincisini yaptım ve ikincisini yapıyorum. Şimdi burada da yine aynı şekilde birinci ilmeğimize belirleyicimizi takıyoruz. İkincisine takmıyoruz. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci sıranın ilk dönüş köşesini tamamladık. Şimdi düz taraftayım. Her bir sık iğnenin tepesine batarak sık iğnelerimizi yapıyoruz.
Şimdi ben burayı tamamlıyorum ve mavi belirleyicinin önüne geliyorum. Evet, tam mavi belirleyicinin önündeyim. Burada da 3 tane sık iğnem var. Her birine çift batıyoruz. Yani birinci belirleyicimi çıkarttım. Çıkarttığım noktaya birinci sık iğnemi yaptım. Daha sonra aynı noktaya tekrar tığımı sokuyorum ve ikinci sık iğnemi yapıyorum. Ne demiştim? Her zaman grup gibi düşüneceğiz bunları. Birinci grubun ilk ilmeğine belirleyici takıyorum. Birincisine takıyoruz, diğerlerine takmıyoruz. Yani diğerlerine dediğim nedir? Bundan sonra buradaki ilmek sayımız artacak ama diğerlerine takmıyoruz. Şimdi burada sadece 2 tane var. Birincisini taktım, diğerini takmadım. Şimdi ikinci gruba geçiyoruz. İkinci grupta da aynı şeyi yapıyoruz. Belirleyiciyi çıkarttığımız noktaya birinci sık iğnemi yaptım. Aynı noktaya batıyorum ve ikinci sık iğnemi yapıyorum. Ne yapıyorum? Çiftlemiş oluyorum. Yine ilkine belirleyicimi takıyorum ve devam ediyoruz. Kırmızı belirleyiciyi çıkartıyorum. Buraya da 2 tane sık iğne yapıyorum. 1 ve 2. Şimdi burada da yine ilkine belirleyicimi takıyorum. Ben ne demiştim? Kırmızı belirleyiciyi gördüğünüz zaman burası benim sıramın başı ve sonu olduğunu anlamanız gerekiyor. Şimdi 3. sıraya başlangıç yapıyoruz. Yine düz taraftayız. Yeni sıraya başlıyoruz. 3. sıraya ve sık iğnelerimizi yapıyoruz. Evet, bu şekilde sık iğnelerimizi tamamlıyoruz ve 3. sıramızın ilk dönüş köşesine kadar geliyoruz. Şimdi belirleyicimi çıkartıyorum. Çıkarttığım noktaya bir tek yapıyorum. Her zaman grubun başındaki ilmeğe belirleyicimizi koyduğumu söylemiştim. Şimdi burada bakın bir ilmeğim daha var. Buraya çift yapacağım. Yani 2 tane sık iğne yapıyoruz. Birincisini yaptım. Aynı noktaya batıyorum ve ikinci sık iğnemi yapıyorum. Bakın 1, 2, 3 tane sık iğne yapmış olduk. Şimdi ikinci gruba geçiyoruz. Yine burada da aynı şeyi tekrarlayacağız. Çıkarttığım noktaya bir tek yapıyorum. Yani bir tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şimdi yanındaki ikinci ilmeğe çift yapıyorum. Yani 2 tane sık iğne yapıyorum. 1 ve 2. Şimdi 3. gruba geçiyoruz. Burada da aynı şeyi tekrarlıyoruz. Birinci ilmeğe belirleyiciyi çıkarttığım noktaya bir tek yapıyorum ve belirleyicimi koyuyorum. Yanındaki ilmeğe çift yapıyorum. 1 ve 2. Ne yapmış olduk? Bakın şimdi ilk grubumuzda 1, 2, 3 tane ilmeğim var. 1, 2, 3 tane ilmeğim var. 1, 2, 3. Yani bir tek bir çift yaptık. Şimdi devam ediyoruz. Artık dönüşü tamamladık. Düz taraftayız. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Şu mavi belirleyicinin önüne kadar örüp geliyorum. Evet, şimdi kırmızı bölgeye geldim. Yani 3. sıranın son dönüş köşesindeyiz. Burada da her bir ilmeğe çift batmıştım. Şimdi ne yapacağım? Burada da bir tek bir çift yapacağım arkadaşlar. Şimdi ilk grupla başlıyoruz. Belirleyicimi çıkartıyorum. Çıkarttığım noktaya bir tek yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra hemen belirleyicimi ilk ilmeğe takıyorum. Şimdi bakın yanında bir tane daha ilmeğim var. Buna çift yapacağım. 1
ve 2. 2 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 tane ilmeğim var. Şimdi ikinci gruba geldik. Burada da 2 tane ilmeğim var. İlkine belirleyiciyi çıkarttığım noktaya bir tek yapıyorum. Yani bir tane sık iğne yapıyorum. Ve belirleyicimi takıyorum. Şimdi yanındaki ilmeğe çift yapıyorum. 1 ve 2. Şimdi geldik son gruba. Kırmızı belirleyiciyi çıkartıyorum. Çıkarttığımız noktaya bir tek yapıyorum. 1 ve yanındakine çift yapıyorum. 1 ve 2. Bakın burada da 1, 2, 3 ile bitirdim. Burada da 1, 2, 3. Burada da 1, 2, 3. O şekilde kontrol edebilirsiniz. Evet, şimdi 3. sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi burada ne yaptık? Tekle başladık arkadaşlar. Ve çiftle devam ettik. Yani bir tek bir çift yaptık. Şimdi bu sırada 4. sıraya başlangıç yapacağız. Bu noktaya geldiğimiz zaman tekle başlamayacağız, çiftle başlayacağız. Yani teklerimiz her sırada bir artacak ama çiftlerimizin sadece pozisyonu değişecek. Yani burada 3 tane çift, burada da 3 tane çift var. Yani her sırada 6 ilmek arttırma yapmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, 4. sıranın ilk dönüş köşesine geldim. Şimdi burada bir çift 2 tek yapacağız. Belirleyiciyi çıkartıyorum ve çıkarttığım noktaya 2 tane sık iğne yapacağım. 1 ve 2. Ne yapıyoruz? Her zaman ilk ilmeğimize, bakın çiftimizin ilk ilmeğine belirleyicimizi koyuyoruz. Her grup için aynı şey geçerli. Şimdi bir çift 2 tek yapacağımızı söylemiştim. Çiftimizi yaptık. 2 teki her bir ilmeğe yapıyoruz arkadaşlar. Bakın 2 tane ilmeğim var. Birincisine batıyorum ve birinci tekimi yapıyorum. Daha sonra yanındaki ilmeğe batıyorum ve ikinci tekimi yapıyorum. Bakın ne oldu? 1, 2, 3, 4. 4 ilmeğe yükselmiş oldu. Böylelikle tekimiz artmış oldu. Şimdi bakın ikinci gruba geldik. Yine aynı şeyi tekrarlıyoruz. Birinci ilmeğe belirleyiciyi çıkarttığım noktaya çiftle başlıyorum. 1 ve 2. 2 tane sık iğne yapıyoruz. Ve hemen birincisine belirleyicimizi takıyoruz. Bakın taktım. Şimdi burada 2 tane ilmeğim var. Ne yapıyoruz? Tekle geçiyoruz. Birinci tekimi yaptım. Diğer ilmeğe geçtim. İkinci tekimi yaptım. Burada da 1, 2, 3, 4 tane ilmeğim var. Şimdi geldik son grubumuza. Burada da aynı şeyi yapacağız. Çiftle başlıyoruz. 1 ve 2. Yine buradaki çiftimizin ilk ilmeğine belirleyicimizi takıyoruz. Şimdi 2 ilmeğimiz daha kaldı dönüş için. Bunları tekle geçiyoruz. Birincisini yaptım. Diğer ilmeğe geçtim. İkinci tekimi de yaptım. Diğer ilmeğe de ikinci tekimi yaptım. Bakın burada da 1, 2, 3, 4. Burada da 1, 2, 3, 4. Burada da 1, 2, 3, 4 var arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyor. Şimdi burayı tamamlayacağım. Bakın düz tarafa geçiyoruz. Düz tarafı yapmaya başlıyoruz ve son dönüş köşemize, 4. sıramızın son dönüş köşesine kadar geliyoruz. Şu mavi belirleyicinin önüne kadar geliyoruz. Evet, şimdi mavi belirleyicinin önüne geldim. Burası bizim 4. sıramızın son dönüş köşesi. Burada ne yapmıştık? Bir çift 2 tek yapmıştık. Aynı şeyi burada da yapıyoruz arkadaşlar. Belirleyiciyi çıkarttığım noktaya çiftle başlıyorum.
Yani 2 tane sık iğne yapıyorum aynı noktaya ve birincisine belirleyicimi koyuyorum. Şimdi burada 2 tane ilmeğim var. Birincisine tek yapıyorum. İkincisine geçiyorum. Buraya da tek yapıyorum. Böylece 1, 2, 3, 4 tane ilmeğim olmuş oluyor. İkinci gruba geçiyorum. Çiftle başlıyorum. 1 ve 2. Ne yapıyoruz? Yine burada da birincisine belirleyicimizi koyuyoruz. Şimdi bakın 1, 2. 2 tane ilmeğim var. Bunları tekle geçiyorum. Birinci tekimi yaptım. Diğer ilmeğe geçiyorum. Buraya da ikinci tekimi yaptım. Yani tek ne demek? Bir tane sık iğne yapmak demek. Bakın 1, 2, 3, 4 tane ilmek oldu. Şimdi geldik son gruba. Kırmızı belirleyiciyi çıkartıyoruz ve çıkarttığımız o noktaya çiftle başlıyoruz. 1 ve 2. Yine ilkine belirleyicimizi takıyoruz. Ve burada kalan 2 tane ilmeğimizi tekle geçiyoruz. Her birine birer tane sık iğne yapıyoruz. Birincisini yaptım. Şimdi ikinci ilmeği yapıyorum. Bakın birer tane sık iğne yaptık. Böylece bakın kırmızı bölgedeyim. 4. sıramı tamamlamış oldum. Artık devam etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü hep aynı şeyi yapacağım. Ne yapacağım? 5. sırada neyle başlayacağım? Tekle başlayacağım. Çünkü bir önceki sırada çiftle başlamıştım. Ne yapacağım? 1, 2, 3, 4 tane ilmeğim var. Birinci ilmeğe, belirleyicinin olduğu noktaya tekle başlayacağım. Belirleyicimi hemen koyacağım. Daha sonra ikincisine yine tek yapacağım. Üçüncüsüne üçüncü tekimi yapacağım ve dördüncüsüne çift yapacağım. Yani burada teklerimizin sayısı 3'e yükseliyor. 3 tek 1 çift yapacağım. Bir sırada tekle başlarken bir sırada çiftle başladığımız için burada çiftle başlamıyoruz, tekle başlıyoruz. Kısacası 5. sırada 3 tek 1 çift sırası arkadaşlar. 3 tek 1 çift, 3 tek 1 çift, 3 tek 1 çift. Aynı şekilde burada da 3 tek 1 çift, 3 tek 1 çift, 3 tek 1 çift. Daha sonra 6. sıraya geleceğiz. Orada ne yapacağız? Artık teklerimiz 4'e yükselecek. Fakat orada çiftle başlayacağız. 1 çift 4 tek olacak. Daha sonraki sırada ne olacak? Tekle başlayacağız. O şekilde teklerimiz bir yükselecek. Fakat dediğim gibi bir sırada çift, bir sırada tekle başlıyoruz. Yani bunu yapmamızın sebebi şu çiftlerin yerini kaydırmak için yapıyoruz arkadaşlar. Evet, ben bu şekilde örmeye devam edeceğim arkadaşlar. Tahminimce 10 sıra öreceğim. Tabanımı bitirdikten sonra size ölçü paylaşımı yapacağım ve sıra sayımı bildireceğim arkadaşlar. Şimdi ben bu şekilde tabanımı örmeye devam ediyorum. Sizler de eğer zorlanırsanız linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum tabanımın. Oradan bakarak devam edebilirsiniz. Ben tabanımı tamamladım. Bakın ördüğüm taraf bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Ama bizim kullanacağımız taraf bu taraf olacak. Bakın ne kadar harika oluyor. Gördüğünüz gibi pul yoğunluğu çok fazla çünkü hep aynı tarafta ördüğümüz için. Bir de şunu söyleyeyim, malzemelerinizi seçerken şu iplerin renkleri birbirlerine ne kadar yakın olursa o kadar pul yoğunluğu fazla gibi gözükür ve daha böyle hazır bir gece çantası görünümünde olur. Ama eğer bu renkleriniz birbirinden çok farklıysa ve çok uyumlu değilse daha aralıklı gibi gözükür pullarınız. Tabanımı toplam 10 sırada ördüm. Şöyle sayıyorsunuz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buradan da sayıyorsunuz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burası benim ortak noktamdı. Bakın burada hiçbir boşluk yok. Yaptığım yöntemle bu şekilde harika bir taban oluyor. Son sıramı bir çift 8 tekle bitirdim. Bakın bir çift 8 tek yaptım. Şu an burada kaldım arkadaşlar. Güzelce önden ve arkadan buharlı ütü tuttum. Böylelikle bakın tabanımız birazcık daha sertleşiyor ütü yaptığımız zaman. Harika oluyor. Şimdi ölçümü paylaşayım. Bakın şöyle tutuyorum. Ütü sonrası ölçülerim 20 santim uzunluk ve yaklaşık 10 santim genişlik.
Gayet ideal. Siyah çantada yaptığım şekilde ilerliyorum. Bakalım, ip farkı var birazcık. Gövdeyi çıktıktan sonra bir tık belki ölçüler değişebilir ama çok yakın çıkacağını düşünüyorum. Siyah çantanın ölçüleri gayet güzeldi. Bu da o şekilde çıkarsa çok iyi olacak. Ama 1-2 santimlik farklılıklar olabilir. Sizin tabanlarınızda da böyle olabilir. İsterseniz sıra sayısını arttırarak veya düşürerek benim ölçülerime yakın devam edebilirsiniz. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra bizim dış tarafımız burası arkadaşlar. Yani burayı kullanmak isterseniz burayı kullanabilirsiniz. Yani normalde pul olmasaydı burası dış tarafımız olacaktı. Çünkü sık iğnelerimizin ön kısmı burada. Ama biz sık iğnelerimizin ters kısmını kullanmış olacağız. Çünkü pullar ters tarafta toplandığı için ne olacak? Ben şimdi bu şekilde sık iğnemi örmeye devam edeceğim. Burada ipimizi kopartmıyoruz ama bu son sıraya, tabanımızın son sırasına şöyle canlı bir renk koyalım. Bakın şuraya, tabanımın son sırasına şöyle belirleyici koyuyorum ki spiral şeklinde öreceğimiz için gövdemizi tamamladıktan sonra son sıramızı bu hizada bitirmek açısından kaybetmeyelim diye bu şekilde belirleyici koyuyoruz ve gövde bitimine kadar çıkartmıyoruz. Örmeye devam ediyoruz ama buralardan artık çiftler yapmayacağız tabii ki. Düz öreceğiz. Her bir ilmeği düz örüyoruz arkadaşlar. Şöyle birazcık başını göstereyim. Şimdi burada kalmıştık. En son buraya battım. Artık burası benim gövdemin birinci sırası arkadaşlar. Yani 11. sıraya geçiş yapmış olduk. Yani tabanın başından itibaren hesap edecek olursak 11. sıraya geçmiş oldum. Gövdemizi de sık iğne yapıyoruz. Yani tabanla aynı tekniği kullanmış oluyoruz. Evet, burası bizim sıramızın başı ve sonu. Gövdemizin ilk sırasına başladık. Sık iğnelerimizi yapıyoruz. Bu şekilde geliyoruz. Her bir ilmeğe bir kere batıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle çift yapmıyoruz. Geliyoruz, bu köşeye geliyoruz. Aynı şekilde buraya geliyoruz ve 11. sıramızı tamamlamış oluyoruz. Daha sonra 12. sıraya başlıyoruz. 13, 14, 15 o şekilde ilerliyoruz. Yeterli yüksekliğe kadar çıkana kadar düz örüyoruz. Ben birazcık ilerleyeceğim arkadaşlar. Gövdenin yarısına geldiğim zaman kameramı açacağım. Orada bir ölçü paylaşımı yapacağım. Benimle kıyaslamış olursunuz. O şekilde ilerleyeceğiz. Evet, artık gövdemizi hiç artış yapmadan düz bir şekilde örmeye devam ediyoruz. Evet, şimdi ben birazcık gövdeyi çıktım. Birazdan ölçü paylaşacağım arkadaşlar. Hem tabana kadar olan ölçüyü paylaşacağım hem de şöyle enini şöyle paylaşacağım veya çevresini de paylaşabilirim. Bu gümüş rengi çok az bir 1-2 santim fark yarattı ama zaten şuradan büzüleceği için aşağı yukarı aynı olacak diye düşünüyorum ama ip farkı olabiliyor arkadaşlar. Sizin ölçünüzde belki 1-2 santim oynayabilir, ona takılmayın. Çok büyük bir çanta olmuyor zaten. Şimdi ne yaptık? Ondan bahsedeyim. Aynı şekilde şu tabandan sonra hiç artış yapmadan sık iğnelerime devam ettim. Bakın farkındaysanız şu taraftan örüyorum ben. Bakın şöyle örüyorum. İç tarafı bu şekilde, bakın iç tarafı bu şekilde. Tabii ki ben bu tarafı kullanmayacağım. Bitirdikten sonra ters çevireceğim. Ütülerimi yapacağım ve o şekilde artık son montajı tamamlayacağım. Şimdi buraya kadar bir ölçü paylaşımı yapayım. Bakın şöyle ölçtüğümüz zaman yani daha örmem gerekiyor tabii ki. Bu yetersiz. Ama şöyle bakın 9 santim bir yüksekliğe çıkmışım. Şimdi şuradan itibaren ölçeyim. Burada ipim bitti. İp takmasını da göstereceğim arkadaşlar. İpim bitmişken bir ölçü paylaşayım dedim. Şöyle ölçeyim, en sağlıklısı olur sizin için de.
Yani şu an 52 santimdeyim arkadaşlar. Normal bir ölçü. Yani şuralardan şu şekilde yapacağız. Ama biraz daha şöyle çıkmam gerekiyor arkadaşlar. Biraz daha çıkacağız. Bittikten sonra tam bir ölçüyü vereceğim. Çünkü en ve boya göre gözümle ayarlayacağım. Yani siz de ayarlayabilirsiniz. Belki benim vereceğim yükseklik size daha kısa gelebilir. Siz de bunu ayarlayabilirsiniz. Ama ben kendi ideal ölçülerimi en sonunda paylaşacağım. Şimdi ip takacağım arkadaşlar. Onu da göstereyim. Birazcık şöyle örülüşünü de göstereyim. Artık gövde bitiminde görüşeceğiz arkadaşlar. Şimdi yeni ikinci yumağıma geçiyorum. Şöyle birazcık, çok az bırakacağım. Fazla bırakmayacağım. Onu da gezdireceğim. Şimdi bunu şöyle tutuyorum. Bu ikisi benim yeni ipim ve bu da gümüş ipim. Bu da kalan parçam. Şimdi bir sonraki sık iğneye şu şekilde giriyorum. Şimdi şu ikisini biraz gezdireceğim. Ve ipimi keseceğim. Burası zaten ters tarafı arkadaşlar. Evet. Şimdi şurada kesebilirim. Evet. Şimdi tabii devam edeceğiz. Fakat şurada bazı püf noktaları üzerinde durmak istiyorum. Çok az öreceğim arkadaşlar. Bakın şimdi pulumu örerken genelde bu tarafa kaçmamasına dikkat ediyorum. Bakın çok az kaçtı. Onları da fark etmemişim. Aslında fark etseydim onları içeri alırdım. Neden biliyor musunuz? Çünkü ipimiz birbirine çok yakın değil. Farkındaysınız. Bakın birisi biraz daha koyu, birisi biraz daha açık renkte. Dolayısıyla alttaki ip birazcık görülebiliyor. Yani ben istiyorum ki bu görüntü biraz daha böyle sık pullu olsun. O yüzden hiçbir pulu kaçırmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi mesela örerken bazen pulunuz tam şuraya denk geliyor. Onu ne yapıyorum? Şöyle elimle düzeltiyorum. Şimdi birazcık öreyim. Öyle bir durumla karşılaşırsak onu da size göstermek istiyorum. Bakın. Şimdi burada var mı? Yok, burada oluşmadı. Ama şimdi tam böyle araya gelecek. Hafif şöyle aşağı alıyorum onu. Ki engel olmasın diye. Birazcık daha öreyim. Bunda da olmadı. Bakın. Yok, oldu. Bakın tam böyle sıkışıyor. Bu olmaması lazım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Böyle söküyorum burayı. Ne yapıyorum? Çok az bunu yukarı alıyorum. Yani biraz pulların, bakın bu da hoş olmadı şimdi. Yani bununla mı uğraşacağız Nalan Hanım diyorsunuz ama bu da önemli arkadaşlar. Yani bu şimdi size gösterirken böyle oldu ama normalde ben yaparken aşağı yukarı tahmin ediyorum nereye geleceğini. Çok da oyalanmıyorum aslında. Şimdi şöyle biraz aşağı alacağım. Şöyle. Bakın. Nerede kaldı? Şöyle elimle düzeltiyorum. Yani anlatabiliyor muyum? Yani böyle araya sıkışmasın. Yani bu pulu birazcık aşağı veya yukarı şöyle pozisyonuyla elinizle oynayabilirsiniz. Yani bu tarafa kaçmasına müsaade etmeyin arkadaşlar. Bakın benim genelde yok. Çünkü zaten bu tarafta pul yoğunluğu çok fazla yok. Yani var fakat ipten dolayı yani biraz zemini de fark ediyor.
Böyle daha yoğun pullu olursa çok daha böyle gerçek ve gece çantası gibi olur. Şimdi mesela siyah rengini göstereyim size arkadaşlar. Bakın siyah renginde zeminle arada fark çok fazla olmadığı için yani şöyle baktığınızda gerçekten böyle şey bir çanta gibi duruyor. Hazır bir çanta gibi duruyor. Hele gece bunu taktığım zaman inanın hiç fark edilmiyor. Bu da muhtemelen gece öyle olacak ama dediğim gibi pulları bu tarafa kaçırırsanız ziyan olur pullarınız. Hepsi bu tarafta olmasına dikkat edin. Yani bütün pulların bu tarafa geçmesine dikkat edin. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Yani hiç artış yapmıyoruz. Bu şekilde pullarımıza dikkat ederek örmeye devam ediyoruz. Şimdi ne yapacağız? Burayı tamamlayacağız. Daha sonra şu şekilde onu da göstereyim. Bakın şöyle şu tarafını da göstereyim size. Gidişatı görün. Bakın gayet güzel oluyor. Şöyle şuralardan. Şimdi örgü itibariyle hafif böyle yan gidiyor. Yani bunu engelleyemiyoruz arkadaşlar. Muhtemelen sizde de aynı şey olacak. Ama şu tabanımız düz bakacak şekilde şöyle ayarlayacağız. Daha sonra şuradan şöyle çivilerle tutturacağız. Bakın bu da gerçekten harika olacak. Evet arkadaşlar şimdi ben yine burayı çeviriyorum. Örerken rahat oluyor. Siz öbür türlü örebiliyorsanız örebilirsiniz. Ama gerek yok. Bu şekilde çok daha rahat örülüyor arkadaşlar. Evet ben şimdi örmeye devam ediyorum. Ve finalde görüşüyoruz. Montaj kısmına geçeceğiz daha sonra. Evet yeterli yüksekliğe çıktım. Şimdi ölçü paylaşacağım. Ölçüyü nasıl paylaşacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü şuraya oturuş şekli bile etkiliyor. Yani şuradan şöyle tutacağım. Şöyle şuraya kadar olan ölçüyü paylaşacağım. Şöyle provasını yaptım. Yeterli yani siz de böyle yapın. Gözünüze böyle belki kısa gelir benim verdiğim uzunluk. Siz kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu çantam siyah çantama göre birazcık büyük oldu arkadaşlar. Yani çok büyük olmadı ama ipim dediğim gibi kalın çıktığı için fark etti. Aynı ölçülerle başladım ya da biraz daha gevşek ördüm. Bilemiyorum. Biraz fark etti ölçüler ama çanta zaten ufak bir çanta arkadaşlar. Yani şöyle ölçtüğümüz zaman bakın şöyle enini ölçtüğümüz zaman bakın zaten 22-23 santim. Yani ufak bir çanta. Dolayısıyla biraz değiştiği için en ölçüsü biraz daha fazla çıkmak zorunda kaldım. Şöyle tutuyorum. Bakın iki kenarı toplam 40 santim arkadaşlar. Bakın 40 santim. Yani şöyle tabandan itibaren ölçecek olursam bakın altta kaldı. Şöyle tabandan gövdeyi tam böyle belirleyiciyi koyduğum sınırdan ölçecek olursam bakın 13 santim çıkmışım arkadaşlar. Yani siz de referans almak isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi şurada kaldım. Bu arada enini de ölçeyim arkadaşlar. Belki bir nebze değişmiştir. Bazen elimiz bollaşıyor ip. Şöyle şuradan ölçeyim. Bakıyorum. Evet. 51,5 yani 52 idi zaten galiba diye hatırlıyorum. O civarda bitirmişim. Şimdi bu çantanın kenarına kaydırma yapacağız arkadaşlar. Şurası yamulmasın diye kaydırma yapacağız. Bu şekilde kalmıştık. Bakın sınırım orada. Eğer siz normal bir iple çalışıyorsanız buradaki sık iğnelerin ön yüzünden bu şekilde kaydırmaya devam edeceksiniz. Ama ben pullu iple çalıştığım için bu tarafta bittiğim için ben şimdi çantamı çevireceğim ve pulların olduğu kısımdan sol tarafa doğru kaydırmamı yapacağım. Fakat burada bu seçimi size bırakıyorum. İsterseniz bu iki iple de yapabilirsiniz kaydırmanızı. Ama ben öyle yapmayacağım. Çünkü bu ip birazcık parlaklığını söndürüyor örgümüzün. Yani biraz daha burada parlasın diye, kenarlar güzelce vurgulansın diye ben sadece metalik ipimle kaydırma yapacağım. O yüzden ne yapacağım? Burada şu ipimi keseceğim. Tabii ki öncelikle burada bir kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde kaydırıyoruz.
Ve şöyle ters çeviriyoruz. Şimdi bu ipimi zaten daha sonra gizleyeceğim. İç kısmı alacağım. Şöyle pullarımı temizleyeceğim. Bunu daha sonra saklarım. Şununla başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Şöyle çevirelim, daha rahat olacak. Bakın, ilk ilmeğimize batıyorum ve kaydırmamı yapıyorum. Daha sonra diğerine batıyorum ve kaydırmamı yapıyorum. Çok fazla sıkmıyoruz arkadaşlar. Çünkü tek kat yaptığımız için biraz ince kalıyor tabii ki. Sıkarsak da orada büzülür, kasma yapar. O yüzden elimizi normal sıkılıkta yapıyoruz. Böyle alıyoruz ve kaydırıyoruz. Bakın, burada bir parlaklık oluyor, daha hoş oluyor. Ama dediğim gibi isterseniz daha sert olması için kenarının pullu ipi de dahil ederek yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben siyah çantayı da bu şekilde yaptım. Hoşuma gitti. O yüzden bunu da bu şekilde yapmaya karar verdim. Evet. Evet, bakın gayet güzel oluyor. Evet, ben şimdi kaydırmamı tamamlayacağım ve başladığım noktaya kadar geleceğim. Daha sonra artık montaj kısmına geçeceğiz. Ütümü yapıp geri geldim. Şimdi bundan sonra montaj kısmına geçiyoruz. Öncelikle şuraları ayarlıyoruz arkadaşlar. Bakın, içine şu şekilde katlıyoruz. Buradan görünüşü de bu şekilde. Bunun da görünüşü bu şekilde. Her iki tarafı bu şekilde içe alıyoruz. Düzgün tarafı ön tarafa bırakıyoruz arkadaşlar. Bakın, şurası ek yerimiz. Onu arka tarafa bıraktım. Onu söyleyeyim. Şimdi bundan sonra şu şekilde bir aparat takacağız. Onu göstereceğim. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi ben normalde siyah çantamda şu aparatlardan kullandım. Bakın, bu aparatlar şu şekilde her iki taraftan da açılıyor. Bu şekilde açılıyor ve çantaya monte ediyoruz. Yani nasıl monte ediyoruz? Bakın, 1, 2, 3, 4 tane parçamız oluyor. Bütün parçalardan geçiriyoruz. Yani konum olarak biraz şöyle şu tarafa arkadaşlar. Bakın, şöyle şurada kalacak şekilde ayarlıyoruz. Bakın, siyah çantada nasıl ayarlamışım. Yani şuralarda değil de biraz daha uç kısmına takıyoruz. Şimdi ben dikerek yapacağım arkadaşlar. Yani bu aparata sahip değilseniz merak etmeyin. Yine yapabiliriz. Bakın, bir tarafını diktim ben. Bu şekilde dikerek yapacağız. Şu taban size bakacak şekilde güzelce ayarlıyorsunuz. Yani şu ortası potluk yapmaması lazım arkadaşlar. Şöyle bir mandal da koyabilirsiniz. Ben bu tarafı diktim. Şimdi bu tarafı ayarlayacağım. Şöyle bakıyorum, ortaya mı geliyor? Bakın, gayet düzgün oluyor. Şöyle buraya da tutturalım. Evet, herhangi bir problem gözükmüyor. Şimdi nasıl diktiğimden bahsedeyim. Yani bunu artık göstermeye gerek yok diye düşünüyorum. Nasıl yapıyoruz? Şöyle kabaca anlatayım. Yani şu hizası şuralarda olabilir. Şuradan sokuyoruz arkadaşlar. Buradan sokuyoruz, buna tutturuyoruz, buna sokuyoruz ve buradan çıkartıyoruz ve bu vidasını vidalıyoruz arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Daha önce kullanmış olabilirsiniz bundan. Tabii şıklık katıyor, güzel oluyor ama aynı renk olması gerekiyor. Yani gümüş kullandığım için bunları kullanamam. Ben şimdi size en pratik bir şekilde nasıl diktiğimi şöyle hızlıca göstereyim. Şimdi şu şekilde yapıyoruz. Bakın, şuradan hiç düğüm atmıyorum arkadaşlar. Şu uç kısımdan şöyle ikisinden iğnemi sokuyorum. Daha sonra karşı tarafa geçiyorum.
Çok uzun bir parça ayırmanıza gerek yok. Şurayı biraz bırakıyorum ki aralardan geçirip tutturmak için. Daha sonra şuradan karşı tarafa geçeceğim. Hepsinden tutturuyorum. Bakın. Şöyle biraz uç kısımdan çıkalım. Çok fazla aralıklı geçmeyin. Yani atıyorum buradan girip şuradan şöyle atlamayın. Belli olmasın. Bir ilmek arayla yapabilirsiniz. Şimdi biraz alt kısma geçiyorum. Şimdi yanından geçeyim. Rastgele yapıyoruz. Şöyle bakalım, ön tarafımız daha düzgün olması lazım. Evet, yeterlidir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bu ipimi iç kısma gizleyeceğim. Şurada yürütüp ipimi kopartacağım arkadaşlar. Yani bu şekilde yapmış oluyoruz. Şimdi ben bu ipimi sabitleyip geri geliyorum. Artık şu parçamızı nasıl monte edeceğimizi ve kapağımızı nasıl yerleştireceğimizi onu göstereceğim. Evet, şimdi öncelikle yapmanız gereken şey şu mesafenin orta kısmını bulmanızdır. Bakın şöyle ölçelim. Şurayı ölçtüm ben. Yaklaşık 17 santim. Dolayısıyla turuncuya kadar bakın 8,5. Turuncudan tuttuğum zaman da buraya 8,5 olacak şekilde ayarladım. Siz de kendi orta noktanızı tespit edin. Daha sonra buraya bir tane belirleyici koydum ilmeğin üzerine. Ve buradan 1, 2, 3, 4 tane ilmek bırakarak bir tane belirleyici koydum.
1, 2, 3, 4 tane belirleyici koydum. Yani totalde 9 ilmek üzerinden ilerlemiş olacağız. Bu aparatımın da şurasını bantladım arkadaşlar. Bantlayın ki araya ip kaçmasın. Şu şekilde baktığım zaman gayet uygun gözüküyor. Şimdi başlıyoruz. 2 tane ipimi kullanıyorum. Hem pullu ipimi hem de gümüş ipimi kullanıyorum. Şimdi şöyle yapacağız. Birazcık uzun bir parça yine bırakayım ki içeride saklaması rahat olsun. Şuradan tığımı sokacağım. Bakın bu taraftan sokuyoruz. Öncelikle sık iğnelerimizi yapacağız. Daha sonra kaydırma yapacağız. Daha sonra bu taraftan yine sık iğnelerimizi yapacağız. Bunu neden bu şekilde yapıyoruz? Çünkü pullarımız bu dış kısımda kalsın diye yapıyoruz. Şimdi bakın. Buna bir tane sık iğne yaptım. Şimdi tekrar aynı noktaya batıyorum ve şu şekilde sıkarak, orası çok gevşek olmasın arkadaşlar. Şu şekilde yapıyorum. Orta noktaya kadar gelmeye çalışıyorum. Şimdi diğer ilmeğe geçtim. Şu şekilde ilmek alıyorum. Bakın ve sık iğne yapıyorum. Şimdi buraya bir tane daha sık iğne yapacağım. Böyle aralıklı olmaması lazım arkadaşlar. Şimdi diğer sık iğneye geçiyorum. Ve bir tane yapıyorum. Şimdi ne yaptık? Buraya 2 tane yaptık. Buraya 2 tane yaptık. Buraya 1 tane yaptık. Şimdi diğerine geçiyorum. Burada yine 2 tane yapacağım. Yani 1, 2, 1 şekilde yapabilirsiniz. İpinizin kalınlığına göre orada boşluk olmayacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi bir tane yaptım. Bir tane daha yapacağım. Şunu biraz kaydırayım. Bakıyoruz. Evet. 2, 2, 1, 2 yaptım. Şimdi orta noktaya geldim. Şimdi orta noktadan sonra 1, 2, 3, 4. 4'e koyuyorum kaybetmeyelim diye. Şimdi orta noktaya batıyorum. Orta noktanın üzerindeyim şu an. Bakın. Buraya bir tane yaptım. Çünkü buraya 2 tane yapmıştım. Şimdi buraya 2 tane yapabilirim. Yani 2, 2, 2 şekilde giderseniz çok sıkışırlar. Ama 1, 1 diye giderseniz de çok aralık olur. Şimdi buraya bir tane daha yapacağım. Şimdi buraya bir tane yapacağım. Şimdi buraya 2 tane yapacağım.
Şimdi bu sonuncusuna şöyle mesafemize bakalım arkadaşlar. Bir sıkıntı var mı? Şurası 6 gibi, 6-6,5 gibi. Şurası nasıl? 6 gibi. Evet, şimdi bunu da yapınca zaten tam olacak. Şimdi buraya 2 yaptık. Buraya bir tane yaptım. Şimdi bu sonuncusuna bir tane daha batıyoruz. Evet. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane sık iğnem var. Bakın ipim şuradan geçiyor. Şuradan geliyor. Sizinki de muhtemelen öyle olması lazım. Şimdi bir tane sık iğne yapıyoruz. Ve şu şekilde çeviriyoruz. Şimdi arkadaşlar kaydırma yapıyoruz. Bakın nereyle başlıyorum? Hemen dibindekiyle kaydırıyorum. Şu şekilde kaydırmamızı yapıyoruz. Daha sonra ikinci ilmeğin tepesine sokuyorum ve şu şekilde kaydırıyorum. Daha sonra üçüncüsüne sokuyorum ve kaydırıyorum. Evet, şimdi bir tane zincir çekiyoruz ve yine ters çeviriyoruz. Şimdi hemen dibindekiyle başlıyoruz. Bakın şu şekilde ilmek alıyorum. Şu şekilde bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra ikincisine geçiyorum. Bakın şu şekilde. Ve sık iğnemi yapıyorum.
Yani kaydırmanın üzerinden bu şekilde, artık daha kolay arkadaşlar. Zor atlattık. Dibine batıyoruz. Yani burada amacımız, kaydırma yapmaktaki amacımız, pullarımız dış tarafta toplansın diye. Gövdeyle bütünlük olsun diye. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Yine bir tane zincirle çıkıyoruz. Ters çeviriyoruz. Hemen dibine kaydırmamızı yapıyoruz. Daha sonra diğerini yapıyoruz. Daha sonra diğerini yapıyoruz. Daha sonra diğerini yapıyoruz. Evet, şimdi bir tane zincir çekiyoruz. Ve hemen dibindekiyle başlıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir sık iğne yapıyoruz. Daha sonra ikinciye şu kaydırmaların altından giriyoruz.
Şimdi ne yaptık? Sık iğnemizi yaptık. Her zaman bir tane zincirle çıkıyoruz. Ters çeviriyoruz. Ve hemen şu dibindekiyle başlıyoruz. Kaydırma yapıyoruz. Şu uç kısım en zor kısım arkadaşlar. Şöyle biraz çevirerek yapabilirsiniz. Hemen yanındakiyle devam ediyoruz. Şimdi hemen bakın dibindekiyle başlıyorum. Şu kaydırmanın altından şu şekilde sık iğnelerimi yapıyorum. Evet, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu parçamızı ne kadar uzun yapıyoruz? Onu da ölçeyim size. Bakın geniş kısmı yaklaşık 6,5 santim. Şuraya kadar olan mesafesi de bakın yaklaşık 6,5-7 santim. Bunu 6,5 yapmışım ama bunu 7 yapabilirim. Çünkü biraz daha uzun gövdeye sahip. Bu şekilde tamamlıyoruz. Ben şimdi parçamı örüp geri geleceğim. Daha sonra ne yapacağız? Artık çantamızı yavaş yavaş tamamlıyoruz. Şu mıknatısları takmayı göstereceğim. Ve çantamızı artık bu şekilde tamamlamış olacağız. Bakın kaç sıra örmüşüm? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sıra yapmışım arkadaşlar. Daha önce ölçüyü paylaşmıştım. İsterseniz bunun da ölçüsünü paylaşayım. Bakın şöyle tuttuğum zaman 7 santim. Burası da yaklaşık 6,5 santim arkadaşlar. Artık çok az bir işimiz kaldı. Çıt çıtımızı yerleştireceğiz. Bakın ben üst kapağın çıt çıtını yerleştirdim. Şimdi çantalarımıza mıknatıs dikerken her zaman üst parçayla başlıyoruz arkadaşlar ve bu kalın tarafı her zaman şu alt kısma koyuyoruz. Onu öncelikle söyleyeyim. Şimdi ben buraya bunu yerleştirdim. Nasıl yaptım? Tam şu 0'a 0 yaptım. Çünkü şurası kapanma kısmı olacağı için havaya kalksın istemedim arkadaşlar. Yani kapandığı zaman şöyle kapansın istedim. Neyle diktim? Yani şu deliklerden bakın şu deliklerden geçecek kadar büyük bir iğne seçeceksiniz arkadaşlar. Yani benimkiler artık kırıla kırıla bir tane son bir iğnem kalmış Allah'a şükür. Yani bununla yapabildim. Yani bakın şöyle izah edeyim. Şöyle şuraya geçiyor iğnemiz. Şöyle geçebiliyor. Yani 3-4 kere geçse zaten yeterli oluyor. Şimdi ben bu kısmı yaptım. Bir de şundan emin olun arkadaşlar. Yani doğru tarafı taktığınıza emin olun. Bu hatayı birkaç kez ben de yaptım. Yani acele ederken bir bakıyorum burayı dikmişim, ters tarafı dikmişim. Şimdi bakın yani burada kontrolümü yapıyorum.
Dikmeden önce de yaptım zaten. Bir sıkıntı yok. Şimdi alt tarafı nasıl dikiyoruz? Öncelikle şurayı şöyle sıfırlıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle sıfırlıyoruz. Şöyle yapabilirsem daha iyi olur. Kaymasın. Daha sonra şu kısmı şöyle, bakın şöyle olacak şekilde ayarlıyoruz. Şöyle işaretini alıyoruz buradan. Evet. Şöyle yerini tespit etmiş oldum. Şimdi şu taraftan sokuyoruz arkadaşlar. Daha sonra bakın şuradan çıkıyorum. Yani geçebildiği kadar geçirmeye çalışın arkadaşlar. Şöyle bir kontrolünü sağlayayım. Evet, bir sıkıntı gözükmüyor. Şimdi devam ediyoruz. Son bir kez deneyeceğim. Hala girebiliyorum. Girebildiğiniz kadar girin arkadaşlar. Delikten. Evet, yeterli. Şimdi bakın şu kısma geçiyorum. Şimdi oradan başlayacağım yapmaya.
Evet, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Yani 4 tane delikten 3-4 kere veya 5 kere, yani iğnenin girebileceği kadar girip çıkıyoruz, sağlam olsun. Öncelikle bu parçamızı takıyoruz. Daha sonra bunu takıyoruz. Yerine ayarlıyoruz ve çantamızı tamamlıyoruz. Buradaki ipleri de arkada gizleyeceğiz arkadaşlar. Evet, geldik bir videomuzun daha sonuna. Sizlerle harika bir gece çantası yaptık. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz ve yorumlarda bulunabilirsiniz. Başka güzel projelerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.